Nan dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Sikvar ni 20 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Hakha khuapi ah sac nih cunglei in nithum chung ralkap thazaang an chap. Chinram Hakha khuapi ah sac ralhrang nih nithum chung helicopter in ralkap thazaang pehtlai in an chap kong tualchung mi nih November ni 19 ni ah an chim. Hakha khuapi hrambun sac ralhrang Khalaya 266 battalion ah a luancia November ni 17 ni thawk in November ni 19 ni tiang nithum chung pehzulh in sac ralhrang nih helicopter in ralkap thazaang an chap tiah tualchung mi nih an chim. Nithum chung pehzulh in zing suimilam 10 hrawng ah sac ralhrang nih helicopter in thazaang an chap. Nikhat ah voili hrawng a ṭum. Thazaang an chap lai tiin kan zumh. A ruang cu thilri an chanh hna ahcun a ṭhumhthlak ah an rau ngai tawn nain tutan cu an rang ngai i minung thazaang an chap ko lai tiah Hakha khuapi um tualchungmi pakhat nih a chim. Hakha khuapi ah kahdohnak um lo nain Hakha Thantlang kar le Thantlang khuapi chungah pehtlai in kahdohnak a fak. Cu pinah Falam khuapi le Mindat khuapi zongah kahdohnak a fak i Falam khuapi kahdohnak ah sac ralhrang nih bawmtu ding an thlahmi hna a si kho men tiah tualchung mi cheukhat nih an zum. Mindat khuapi cu sac nih nihra chung pehzulh in an khangh i cunglei in bomb an thlak. Chinram Mindat khuapi cu sac ralhrang nih November ni 9 ni thawk in November ni 19 ni tiang nihra chung pehzulh in an khangh pinah cunglei in nifatin bomb an thlak kong tualchung mi hna le Mindat peng zatlang hruaitu phu nih an chim. A luancia November ni 8 zan thawk in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih Mindat khuapi um sac ralhrang sakhan pawl cu kahdoh hram an thawk i November ni 19 ni tiang pehtlai in kahdohnak a fah caah sac ralhrang nih tualchung mi hna inn lo cu nifatin an khanghpiak hna pinah cunglei in nifatin bomb an thlak kong theih si. November ni 18 zan zongah sac ralhrang nih Mindat khuapi menghnih le mengthum hmun pawng ah a ummi inn pawl cu an khanghpiak ṭhan hna i duhpaoh in hriamngan zong an kah caah inn tam ngai a kang. Inn zeizat a kangh ti tu cu kan thei fiang kho rih lo tiah Mindat peng zatlang hruaitu phu in ṭuanvo ngeitu Yoman nih a chim. Mindat khuapi um palik sakhan le Khalaya 274 sac ralhrang battalion sakhan kiangkap ah kahdohnak pehzulh in a fak i sac ralhrang nih tanglei in bawmtu an thlah khawh hna lo ruangah cunglei in nifatin bomb an thlak tiah theih si. Nifatin bomb lungtam ngai an thlak. Vanṭhual vanlawng tal in vanlawng phunkip an hman. Nihra chung lawngah sac ralhrang nih Mindat ah bomb a thong leng an thlak cang. Khuapi chung hmun tam ngai zongah inn an kaang i an ciam dih. Nifatin in kahdohnak a chuak tiah rallei thonglaknak hrampi nih a chim ve. KIA le Ṭangṭi phu nih Hongmalin peng um sac le SNA sakhan an lak. Kachin ramkulh Phakan peng Sezin khua he ramri simi Sagaing ramṭhen Hongmalin peng um sac ralhrang le Shanni ralkap SNA umhmun khuarnak sakhan pakhat cu KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih an lak tiah Kachin rallei thonglaknak hrampi nih an chim. Hongmalin peng Shwetung khua le Saipan khua pawng ah a ummi sac ralhrang le Shanni ralkap SNA sakhan cu KIA le ṭangṭi phu hna nih November ni 14 in kahdoh hram an thawk i November ni 19 zing ah tlamtling tein an lak. Kahdohnak a fah caah tualchung mi cu a himnak hmun kawl in an zaam tiah Kachin rallei thonglaknak hrampi nih an chim. Kachin ralkap KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih November thla hramthawk zongah sac ralhrang le Shanni ralkap thazaang dozen hnih hrawng nih umhmun an khuarnak Shihmian hna Pora le Banche sakhan an rak lak i October thla dongh zongah khan Hongmelin khatlei ral i Sezing khua sac ralhrang le Shanni ralkap sakhan pakhat zong an rak lak cang tiah theih a si. A luancia August ni 20 in 24 tiang ninga chung Hongmalin peng ah kaphnih kar kahdohnak a fah caah sac ralhrang lei in 15 an thi i minung 21 hliam an tuar pinah minung panga an tlaih hna tiah NUG cozah Ministry of Defense. number pakhat ralhmun ram nih August 26 ni ah an thanh. Hongmalin peng um Shwepio khuapi cu PDF hna nih a luancia 2023 November thla ah an rak lak i Hongmalin peng he aa tlaimi Tamu pengkomh Myotik khuapi le Khampat khuapi zong PDF ṭangṭi phu hna nih an rak lak. Thawe khuapi ah humhimnak lak dingin mawṭaw in a chuakmi sac an kah hna i panga an thi, meithal zun nga an lak. Tanintari ramṭhen Thawe khuapi ah pathum ngei mawṭaw in humhimnak lak dingah a chuakmi sac ralhrang pawl an kah hna caah panga an thi i meithal zun nga zong an lak kong Yephyu People Defense Force YPPDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. November ni 18 zing suimilam pakua tuk ah Thawe khuapi Enhipin sang le Sinsei sang kar ah ke thum ngei mawṭaw in humhimnak lak ding ah a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu dohthlennak hriamtlai phu nih minute 15 tluk chung an kah hna tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralhrang lei in panga an thi i pahnih nih hliam an tuar. A dang pawl cu an zaam. A thimi sac ralhrang pawl sinin MA1 meithal zun thum, MA3 meithal zun khat, MA2 meithal zun khat, puanbawm 15 taisawm pakhat le sehthilri pawl zong an lak chih tiah YPPDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak cu Yephyu YPPDF le DNLA ṭangṭi phu hna nih an tuahmi a Shwebo Myitkyina lampi ah sac nih khualtlawng mawṭaw drone in bomb an thlak hnawh i phungki pakhat tal in tualchung mi pali an thi. Sagaing ramṭhen Kambalu peng um Shwebo Myitkyina mawṭaw lampi hmunhma pakhat ah sac ralhrang nih khualtlawng mawṭaw pakhat cu drone in bomb an thlak hnawh ruangah phungki pakhat le tualchung mi pathum an nunnak a liam i midang pahra nih hliamhma an tuar tiah Cunhla Kambalu peng ah a cawlcangmi phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 November ni 18 zing suimilam 7 le cheu le 8 le 20 tluk ah Kambalu peng Shwebo Myitkyina lampi um Zikong Cini se ah umhmun khuarmi sac ralhrang nih khualtlawng mawṭaw pakhat cu drone in 81 mm bomlung panga an thlak hnu ruangah phungki pakhat, pa pahnih le nu pakhat an thi i tualchung mi pahra nih hliamhma an tuar tiah Cunhla Kambalu peng ah a cawlcangmi phu in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Kambalu peng le Cunhla peng chungah rallam sialmi sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl nih sualnak ngei lo tualchung mi an thah hna i innlo zong an khanghpiak hna pinah tualchung mi 130 an tlaih hna i zarhhnih hrawng a rau cang nain an thlah rih hna lo. A luancia November ni 16 le 17 ni zongah vanlawng in bomb an thlak ruangah inn kua a rawk i tualchung mi pakhat a nunnak a liam tiah Cunhla peng ah a cawlcangmi phu nih cun an chim. Thawe ah sac hriamngan kahmi ruangah nu pahnih an nunnak a liam, pali nih hliamfak an tuar. Tanintari ramṭhen Thawe peng Khimawṭi khua ah November ni 16 zan ah khan sac ralhrang nih duhpaoh in hriamngan an kahmi kuan tla in puahkehnak a chuah ruangah nu pahnih an nunnak a liam i minung pali nih hliamhma fak ngai in an tuar kong tualchung mi nih an chim. Nunnak liammi hna cu Nu Inn Cim Mu kum 18 le Nu Chim Myo Sui kum 19 an si i hliamhma fak ngai in a tuarmi hna cu pa pahnih le nu pahnih an si. An hliamhma a fah ngai ruangah Thawe sizung ah an thlopbul hna tiah tualchung mi nih an chim. A luancia November ni 16 ni ah Simngoti khua pawng ah sac ralhrang le dohthlennak hriamtlai phu hna kar ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang nih dohthlennak hriamtlai phu hna an um ti an zumhnak hmun paoh cu hriamngan in an kah ruangah atu bantuk in tualchung mi nunnak liammi hliamhma tuarmi an um hi a si tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. Tanintari ramṭhen ah a luancia October thla chung lawng ah sac ralhrang kut in tualchung mi 19 an nunnak a liam tiin FE5 Tanintari nih an thanh. Ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP zong nih 2024 January thla in October tiang ah Myanmar ram hmunkip ah sac ralhrang nih kahdohnak an tuahmi ruangah tualchung mi 475 an nunnak a liam tiah an thanh ve. Sangta ah cycle in humhimnak lak ding ah a rak chuakmi Pyusawṭhi an kah hna i pahnih an thi. Meithal zun hnih an lak. Mandalay ramṭhen Taungta peng Talayya Pyusawṭhi khua in cycle he humhimnak lak ding ah a rak chuakmi Pyusawṭhi an kah hna i pahnih an thi, meithal zun hnih an lak tiah number 815 PLA nitlak chaklei ralhmun ram in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 November ni 19 zing suimilam 9 tluk ah Taungta peng Talayya Yuate Pyusawṭhi khua in humhimnak lak ding ah a rak chuakmi Pyusawṭhi cu mipi ralkap number 815 nitlak chaklei ralhmun ram in dohthlennak hriamtlai phu nih Talayya Pyusawṭhi khua chungah hmunhma hla in an kah hna tiah theih si. Kahdohnak minute 10 a rau i Pyusawṭhi hruaitu Caw Min Hthu ruak telchih in ruak pakhat, Type 81 meithal zun khat, carbine meithal zun khat, Dayang bantuk cycle pakhat, 7.62 kuan pakul le carbine meithal kuan 21 an lak tiah theihchih a si. Ayachang le Thawei ah sac pahnih hriamnam he mipi sin ah an i fonh. Tanintari ramṭhen Tayachang peng le Thawei peng hna ah sac ralhrang pahnih hriamnam he mipi sin ah an i fonh tiah Thawei pengkomh battalion pahnih in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. November ni 14 ah Thawei peng hrambunh Khalaya 267 battalion in sac ralhrang pakhat le November ni 17 ah Tayachang peng hrambunh Khamaya battalion 403 in sac ralhrang pakhat hna cu an meithal i put in mipi ralkap Thawei pengkomh battalion pahnih sin ah an i fonh tiah theih si. Sac ralhrang hna cu battalion chungah an chiah hna i eidin hnipuan umnak ṭha tein an pek hna tiah Thawei pengkomh number 2 battalion in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Oppo le Minhla ah ralkap luh ding in sac nih minung 60 tluk an tlaihkhih hna. Bagu ramṭhen nitlaklei Oppo le Minhla peng ah 2024 November ni 9 in ni 18 tiang sac ralhrang nih ralkap luh ding in tualchungmi pa 60 tluk an tlaihkhih hna tiah tualchungmi nih an chim. Minhla peng ah 20 tluk le Oppo peng nitlaklei khua hna ah 40 tluk an tlaihkhih hna tiah theih si. Minhla peng chung Cawkong, Thociangkun, Patanci, Patan le Mokha Taphan Pinsei khua hna ah a tam deuh cu an tlaihkhih hna tiah tualchungmi nih an chim. November ni 16 ah Cechang khua ah pa pakhat an tlaihkhih lio i a zaam caah an kah i a ke ah hliam tuar tiah an chim. Cochang khua lei ah sac ralhrang nih an duhning paoh in tualchungmi an tlaihkhih hna i cheukhat cu minung pakhat ah tangka 20,000 in 30 he an tlanhter hna tiah an langhter. Bagu ramṭhen nitlaklei Oppo le Minhla peng telchih in Paungte, Natalin, Zikong, Cawpingkau ti bantuk peng chung hna ah ralkap luh ding mithar khawmhsuatnak number 7 pehzulh in an kalpi tiah tualchungmi nih an chim. Yephu ah sac training dihmi ralkap panga tel in sac paruk hriamnam he mipi sin ah an i fonh. Tanintari ramṭhen Thawei pengkomh Yephu peng ah sac ralhrang training dih ralkap panga tel chih in sac chungtel paruk hna cu hriamnam he mipi sin ah an i fonh tiah Dawrnak rallam in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Yephu peng chung um hmaikal sac ralhrang ralkap in ralkap Weiphu, Phyu Me Aung, Kayin le Ye Me Aung, Lanto Aung Phyu Phui hna cu MA1 meithal bantuk zun khat, kuanbawm pakhat, Pakasa 5.56 kuan 161 he mipi sin ah an i fonh tiah theih si. Kanmah sin ah pehtlaihnak an tuah i an rak i fonh. Sac ralhrang nih PDF le dohthlennak hriamtlai phu sin nan i fonh a si ahcun an in thah hna lai tiah an rak chim ning hna si loin ṭha tein kan zohkhenh hna tiah Dawna rallam in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mipi sin ah aa fonhmi sac ralhrang hna cu mipi ralkap thlanglei ramṭhen company number 3 Byuha 33 Dawna hmunram ah an kuat hna tiah theih si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling.